Tanba sá mak ita dehan ita kontinuadór rezisténsia? Tanba ema kuandu mate ne'e hakilar hanesan ne'e, mate ka moris ukun rasik an, luta kontinua. Ne'e halo ko'alia tiha ida-ne'e, ne'e mate ona. Tanba ne'e ita dehan kuandu kontinua, ita hodi saida? Espíritu esforsu nian, espíritu badinas nian, espíritu dixiplina nian, espíritu atu konstrui, atu alerta katak, hey, rai ida-ne'e maubere hotu-hotu nian, ukun ne'e povu nian, ó kuandu vota ó, ó tenke halo di'ak ba nia. La'ós ó mai kampaña ko'alia furak-furak, maibé kuandu kampaña remata, ó dehan kampaña mak ha'u ko'alia hanesan ne'e, kampaña remata ha'u halo buat seluk. Lae. Kampaña i eleisaun ne'e kontratu. Tanba ne'e mak ó tenke kompromisu. PD mai ho kompromisu nakonu, atu halo saida de'it, ne'e iha jornál ne'e nakonu. Ita la mai ho mamuk. Ita mai ho livru, ita mai ho tinan-tinan, ita tenke prepara an para atu dehan povu ne'e atu hodi ba ne'ebé. La mai ho buat mamuk, la mai ho mai fali buat sasán sira ne'ebé ke la'ós importante ba povu. Povu nia importante ba ne'e. Saúde oinsá, edukasaun oinsá, estrada oinsá, portu, aeroportu oinsá, ha'u-nia oan moris di'ak oinsá, ha'u la iha osan atu fasilita ha'u-nia oan ba universidade oinsá. Ha'u hakarak hatene ida-ne'e. Entaun, kompañeiru sira, ne'e mak ita tenke kaer metin valór sira-ne'e, prinsípiu sira-ne'e. Katak nasaun ne'e kuandu seidauk demokrátiku, maka partidu lubuk ida, ema lubuk ida, kuandu influensiadu, nia bá kaer ukun, hodi nasaun ne'e bá aat. Nasaun ne'e bá la di'ak. Tanba nia hanoin, nia hetan kesempatan.